السلام عليكم. عندنا اليوم appartement deux chambres pour location longue durée. Alors هنا عندنايا الصالون climatisé، ما كاينش ال vis-à-vis، كاينه ال clima. هنايا كاين couloir كيدير toilettes visiteurs. هنايا كاين la salle de bain baignoire. Donc هنا كاين la première chambre avec une jolie terrasse، كاين le placard وكاين حتى ال clim. Donc voilà la terrasse. هنايا كاينه la deuxième chambre حتى هي فيها البلاكار وكاين clim. Donc voilà la clim، voilà le placard وداك حتى هي la terrasse. Voilà ما كاينش ال vis-à-vis. هنا كاينه كوزينه خاص واحد شوية ال ménage، mais l'appartement كتبان ليا مزيانه. هنا كاين buanderie وهنا كوزينه. هنا ما كاينش البوله خاصها تركب. كاين le four، كاينه la hotte، donc كاينه ثلاجه. هذا plutôt placard، هذا بلاكار ماشي ثلاجه. OK كاين interphone، كنشوفو bien sûr، شوفو كاين. OK donc هنا باينة بلاصة الثلاجة، هادشي اللي عطا الله. OK.